Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sana apa kabarnya? Para nini mama di Minang nancah tiok sabanta mengaku bakato bana bajalan lurui mau komadia tagak di nambana mau kuah sama panjang nimbang sama bare apa tuh ala bacando iko kejadian. Jadi ndak murah do pangulu datuk pandito monti malin du balang labai buya ndak murah pemakai gala tu do kecuali lai jadi murah kalau untuk mencari piti lah jaleh tu iko lah payah jo wali kota Pariaman menentang SKB 3 menteri mengaku jo lah LKM MTKM MAM bahasa nan salapan lah bagai nama kamah adat di mau kaum lah bagai narajo alam pagaruyong lah bagai kini go pembuktian kerajo sesuai gala kalau ndak abi tanggan lah gala surang-surang tu lai kabakicu aja nan awam tu tarui ndak masuk gaya angku tuan-tuan nyonya-nyonya surang tu do alah jale kini go eranya berbuat karena orang berbuat kawa kalau ndak setuju perbuatan orang kawa kaba terima aja tu beko takasa kami no mudo-mudi go mengecek anang gaya-gaya masih ada jamu anang bisu nan ba selfie bangga aja jaga jauh pakaian pengulu pakaian buya tu abi tersinggung lo ala jaleh tu tolong bagian video ko sana nak ambo ado ibana ba dialog sabara tahu sabara paham sabara kenalnya ini mama tu jo BSSBK sekalian sejarahnya sekali asal usua iko makati kalama aja ceramah mama Yus Parpati bancari piti jo tambah lo lah di Padang Panjang di Bukit Tinggi itu membiak sekolah BSSBK kalau ndak di kerajuan BSSBK mangga diterima piti anak cucu kemenakan kami itu iko malah guru-guru ya ndak selesai do pengetahuan pemahaman ilmu BSSBK ajan mengicu aja le sana cari ada kenyataan gini utak piti jo makonya piti tu jangan ke infrastruktur jo isi kepala tu jo tahu jo paham jo kenal boleh nak barisi lo dado tu tolong bagian video ko sana sesudah di like aji ko layado jo niat sana nak menuju keadaan lebih baik tolong bagian video ko terima kasih maaf lahir dan batin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.